lia ano nai sing lia imang kupul Nukhung saka beba halano samo mambai kha besa betaini maya kupul sadni borani logi boman kha hol aiki shangka shao tere tere hamba kene jata putongno belaikai kha khambo belaikai kha nangmani kok tai wansu phaike jeng buri ingui belaikai no lablasi oba haikaisa kotorma gotona ngai thangka thangnai 31 तारिख ni horo chini takhuk Ajit Debbarma o jeng tabuk brok ni nogono phaija bini sakni hitse laikumni chalabai chasmai tangui bono butharmani abo chini burini samajo belaikheno selang masisa belaikheno jeng selangu tai joliu karon obo chini burini samas no chini society no belaikheno hamiau khiklai sibka obo hai burui bo jeng asuk torkha waisapana busaino butharo rokni khnayaku hamjaklaya sajaklaya angka sabni nukhungo walaya tongba sabni nukhungo walaya tong nukhung khake ma walalayo ma hamlayo ma jolilayo haipano asuk chaliano chali hange kaklaiban thangu tomo janjan busaino ke buthaya Piaba jeng obono first time jengni chini diprasani bisingo jeng nugo abni bagai jeng chini TWF Central Committee theke o takhuk Ajit Debbarma na je butharnai bini bihik tai bini bihik ni chasmai tongnai chela Bisal Debbarma no jeng hasi rinani unthun hne jeng TWF ni Central Committee theke chini dabi naribo karon borok hai borok judi tini ke yogui thangka hangkai abo belaikai kolongkor ungui thangnai ulni bobisata chini next generation rok abono srungnai teibo obo hai goto nangnai karon borok yogui thangka bala borok kununglia bala hinai teibo porboti borok rok teibo abo srungui teibo obo hai samung khlai toknai khlainai aboni bagai jeng chini TWF Central Committee theke jeng abono phasi order sanai jeng ko thana hin tongo jeng PSO ba thangnai jiraine PSO thangai jeng aro ayusabo boba haibo kesika jeng abono kisa nai leine jeng chini thanao bo jeng okokno sanai jeng kothur sasti tai phasi order rinani ba bor khorong ni nyono chin dabi obo nangnai hambai